Ja. Misschien maar nog steeds in de deur. Nee, is dat te laag? Hij staat ook goed. Oh, eigenlijk moeten wij wachten, toch? Ja, maar dat kan niet. Ja, dat zei ik net. สวัสดีเด้อจ้า มาฮอดเลววาเดินแล้วจ้า เบิ่งอันสะพานมันก็แปลกๆ เลยค่ะ อยู่นี่ Dat gaat snel hoor, die zeilboot. อันนี้ก็เมืองเลววาเดินค่ะ Volgens mij is dat een kantoor waar het Zo binnen, ja. Waar ze toen werkten, ik denk dat het kantoor daar was. Is dat dan op de locatie toch? Op lokaal, of niet? Hoe noemen ze dat? Ja, ja, ja. Ja. อันนี้เบิ่งสะพานปิดเปิด อันนี้แปลกดีค่ะ เอ้ย ก็เลยซูมมาเบิ่งเนอะ เมืองเลววาเดินค่ะ Welkom in Leeuwarden.